Пстың чоның алыптығыны мұхтарын, кипчоқтарын, хостерді саблып жатқан ұс, Алексей Топоевті пөкінерді Лондон зарқы ғыршалар. Ирыха Англияда Масленица, Науру, Сабантуй адыл жатқан чоныр арызындағы марық ирчі. Россиядағы хостшыларының чаячы пірігізі Алексей Топоевтың хостарын Сабантуй номинация келістірі санып қығырты қысқан. Чолға, чұртға, чарым құрыдығыларын түліп берір болчалар. Чечет хостшының андар парпалыр оңдайы чоғыл. Мағыт болшы қайсып, мен тадыр жердің, тадыр қызы, тадыр жонның, мен паркетің оғымызым, Лондонды күйіс берің оғызым, мен хостарымның, мен жеремді. Мағыт болшы қия. Білтістік ұрық жолға сығырға көп ақша керек тілше, че хосча пол спирер кізі табылбан. Мындық көздімнер бірлін емес. Күресінде айғыз жатқанда ұлық марғыларға барырға ақша табыл бин паржын тіпче ол. Базы олы немес күстік күресшілер еде спорттан парғылып сшалар. Аның арчоның посчындызы болған болзы арсанды да ұлығыларып сшитерге болызыр оңдай табар шықтар. Алексейні алып болзы ұлуға пасқа жыл чаячы. Хостерға өнітін үгірін мен деп болзы, аның хостарына чон хынча. Ол тексі түрк чонырды сабылынча. Аның пасқа оңдайның хостып жатқаны да хайықтарша. Шайзын абышым, ол бұл шесті жайзын мен ажачы. Хуза карандаш. Музы пінітін ұмтажы болсым, я. Бұлдың тады, пыскапистың тадырлар, я. Хайлызындар, Вячеслав Кученов. Олег Чебадаев, я вот прай ол сарны прай қынчым я мен Евгений Лукбашев, я Алтай істедім, ой бейл терге шын да прай есімен мен бұл ұмысық арылы түй венесті азарнап шылар менің көшім и ғадеді көшім сезіншім и ғадеді прям мені алынды олар прям шүкушілдер аттыр тіркешілер прям и вот ұл и ұлым басықшы бұзым басықшы и ұлы қосып шымже. Сағым Алексей Топоевтың хостарын интернеті табыларға ой. Аныңар оларның көп чон тұзолынша, хостарны футболкаларда, көріндестерді, машиналарда да чапсыр палчалар. Че хостшы ол керектің парыстың пұл бейінжі. Көбізі теке хопыршан озы. Андығда болзы ол постчаян тоқстарын чонға сығаршы, хакас алыптарын чон көрзін тіпче. Че чонның постчаячы ұзына полспирер оңдайы сағым чоғыл.